Peb yuav kawm tus Tswv ntawv txiv ob tug uas muaj lub npe nrov. Peb yuav kawm nws lub suab. Nws lub suab yog nrw. Hais nrog kuv, nrw. Hais ib zaug ntxiv, nrw. Zoo li nrov. Thaum muab lub suab n thiab lub suab r los tso ua ke, nws ua lub suab tshiab, lub suab ntawd yog nrw. Vim rau qhov tus tsiaj ntawv thib ib pib nrog lub suab n, thaum koj hais lub suab nrw, koj yuav hnov nws ntsoos ntsoos hauv koj lub taub ntswg. Mloog kuv ua ntej. Nrw, nroj. Hais nrog kuv, nrw, nres. Hais nrog kuv, nrw, nruas. Lub suab no yog nrw. Mloog saib seb koj puas hnov lub suab nrw nyob rau hauv cov lus uas peb siv nyob rau qab lus ntawm no. Kuv, nres, saib, lawv, ntau, nruas, nrov, nrov. No peb mloog ib zaug ntxiv. Kuv, nres, saib, lawv, ntau, nruas, nrov, nrov. No puas muaj lub suab nrw? Nres. Mloog kuv xav ua ntej. Nyob rau hauv lo lus nres, kuv hnov nws pib nrog lub suab nrw. Yog li ntawd, lo lus nres muaj lub suab nrw. Thib lawm. No puas muaj lub suab nrw? Nkaum. Nkaum tsis muaj lub suab nrw, nws muaj lub suab nkw. No puas muaj lub suab nrw? Nrau. Nrau muaj lub suab nrw. Lo lus twg muaj lub suab nrw? Khi, nroj. Mloog kuv xav ua ntej. Nyob rau hauv lo lus khi, kuv hnov nws pib nrog lub suab k. Nyob rau hauv lo lus nroj, kuv hnov nws pib nrog lub suab nrw. Yog li ntawd lo lus uas muaj lub suab nrw yog nroj. Koj thib lawm. Lo lus twg muaj lub suab nrw? Nrig. Os. Nrig muaj lub suab nrw. Lo lus twg muaj lub suab nrw? Nkos. Nraim. Nraim muaj lub suab nrw.